Mamita, mira qué está haciendo Samuel. Oh, que bien, vea, mira. Levanta tu protección y mira atrás. No puedo hacer eso. Te levantes, no puedes hacer eso. ¿Qué? Sube. Cuando estés arriba, estabilizado, recién podés bajar. Antes. No te hizo caso, da lo mismo. Sí, ya se enojó conmigo cuando le dije que no, ya que sí quería sacar su teléfono. Buenas tardes, damas y caballeros, bienvenidos a bordo boliviana de aviación. Este es nuestro vuelo 948 con destino a la ciudad de Santa Cruz de la Sierra, conexión con la ciudad de Madrid, al mando del comandante Miguel Alemán. La duración del vuelo al aeropuerto Viru Viru, la ciudad de Santa Cruz, será de aproximadamente 45 minutos. Por favor, guarden su equipaje de mano, aflochen su cinturón de seguridad, coloquen el respaldo de su asiento totalmente vertical, aseguren la mesa de servicio y abran las cortinas de las ventanas. Dispositivos electrónicos portátiles pequeños pueden utilizarse durante todo el vuelo, siempre que se encuentren en modo avión. Dispositivos de mayor tamaño deben estar apagados y guardados para el despegue. Les informaremos cuando los puedan usar en modo vuelo. Damas y caballeros, cumpliendo con la reglamentación aeronáutica boliviana, efectuaremos una demostración del uso de algunos de los dispositivos de seguridad instalados a bordo. Por favor, solicitamos su atención. El cinturón de seguridad se abrocha insertando la parte plana en la hebilla. Jale de la correa para ajustarlo. Para desabrocharlo, levante la tapa de la hebilla. Las salidas de emergencia están ubicadas. 2 puertas en la parte delantera, 4 ventanillas al centro y 2 puertas en la parte posterior de la cabina. Todas las salidas están identificadas con letreros marcados con las palabras salida, exit. Observe alrededor y localice la salida más cercana a usted. De ser necesario, los marcadores luminosos a lo largo del pasillo los guiarán a la salida más cercana. Si la cabina pierde presión, automáticamente se desplegarán máscaras de oxígeno. Jale una máscara, quítense el barbijo, colóquenla sobre la nariz y la boca, sujétenla con la banda elástica y se expiren normalmente. Colóquense su propia máscara antes de ayudar a otras personas y úsenla hasta que una articulación les indique que pueden quitársela. Recuerde leer la tarjeta de seguridad que está en el bolsillo delante de su asiento. Si tiene alguna pregunta, la tripulación está para ayudarlos. Gracias por su atención. Les deseamos un grato vuelo. Ladies and gentlemen, in company with the Bolivia Aeronautical Regulation, we ask you to read the safety card location pocket. If you have any questions, do not hesitate to contact one of the cabin attendants. Thank you for your cooperation. We wish you a pleasant flight.
Damas y caballeros, muy buenas tardes. Estamos próximos a la salida. Tripulación de cabina, por favor, tomen asiento.